Newsfast Karbi Anglong berta kithan jabang ili sami kacirong harpi. Aprangsi berta thipi pen arjuitha. Karbi Anglong Autonomous Council along nonke direct founding popusi CEM Tuliram Ronghang Pherangke amayalong ningjepon. BJP Sarkar Hormu Hortar Anam ke paso puthak usuka tumpen dipurong sopi along Sarbananda Sonowal lapen Food and Civil Supplier Minister ame phike kai padupon. APHLC pen COC BJP asong along cepa ogdun puke ahok lopusi lam clarkipi. Manja Town Committee Arlo PMAYG ahem duk det arada tumaphan chuningri aloaphan sikding lopusi pacetak pon. Rongthom arat kisung i rongmong ve deupani alangroy dolong ke don jiaphan MLA EM atum long a sompon tanglo. MOU kacetok Kraser Kebra, Troxer Kebra Sir Kebla Pen MOS, Surihini Ra, Crazy Aning Kanmalom. Lamdon kacetok, Kechun Ce Ason Kedoan, Tim Karbi Anglong Keja CEM Tuliram Ronghang Kabor E-Pen, Union, Government Pen, Chingki Papleng Ponsi, Articles 280 Arona Tengsi, Nona Bangke, Karbi Anglong Autonomous Council along, Nahok Ta Vurve Pin Pen, Sorkar Pen Angkelo Atangka Anke, Council along, Nangle Rokpo, Mate Direct Founding Asai, Council along Si. Nangle popusi pini Council Secretariat about Conference Hall along CEM Tuliram Ronghang Pherangke Thengno Ningje. Lasi Central Sponsor Scheme Kedoan Karbi Anglong Arlo Non Eprang Kebangji Arni Longri Arlo Towar Pen Chenglok Ason Kaching Thur Asai Prek Pigji Mate Kaching Thur Chilar Pigji Lake Maduta Theglongpo Puta Alang Lipen Ningje Pon. Department Angbong Forest Lapen Land and Revenue Henlo Lam Ki Ke Ongnai Lapu Forest along Aronre appointment kipi along Ingsaino dak Athela dak Karbi Anglong Dipu along Kedo Prong Hampangasong Amaipu Junbang Adonarap Atum Saidesi Forest along illegal appointment Keong Lapen Methang Akarbi Atum Saide Puta Ningjepon. illegal appointment है why that person asong grupi ke ho asong tum si pa ko no Teta illegal mate aron reapot chingwai nang kok poputa thanpon pu panchayat raj Karbi Anglong Arlo nang lut un e lapen APHLC atum pacetak tap aret lake rat atum pamanghu abidi puta CEM Tuliram Ronghang pen ningjepon. News Desk Report Newsfast Karbi Anglong. Pinidifu Rongsopi Police Point along Assam Chief Minister Lapen Food and Civil Supplies Minister Amipi Mekekai Alang Litum Kaning Jetengke Poribortan Mate Kachelar Wanjipura Rat Angno Lamchak CPC BJP Atom Sarkar Charidet Api Methang Alamchak Doan Chetini Detsi Rat Abi Kachong Sip Abidi Klemrong Jesimet Pen Arnibang Kenang Sot Ahol Muhortar Arnibang Ador Keso Sining Longlip Pokai Pen Hiduk kilak aradatum penang an kisung katora donang lopusi pusuka atum ningkipung cepaklang. BJP Sarkar atum bangke serang hoi cerai jarbe hi bangke alang tumai kacilar ke banji bangke helowing alam lo. Pini bangke theng lo bangke la hoje kacilar ke banji la bang soj tu alam chau bangke chiteng ne lapsi pini ania bangke kenang sort ke chujuna hormu pen chenglok la bang so bangke pini bangke jitu adna adoras ke so bangke sining long le pokai so pini kadok be rata thenglong lo. Sila bang so thang ningkipung cepaklang si pini ditum Karbi Anglong district MP pada headquarter di Purong Supilo Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal lapan Food and Civil Supply Minister alang itu puni bukan suduri alang itu MP itu tikai padupul jongsi labangso hormu hotar ador ki pajum lepan hang nara side yang debol ki bangilang ani anu se intang rak nang song padu. News Desk Report Newsfast Karbi Anglong. APHLC asong che open BJP asong along kacepa oktun atum puthot lamklar kipipon phaikuni ni phaikrohini arni dongkam kam Karbi Hemtun along BJP joining program along 1 number door amla constituency pen don plikep APHLC asong pen BJP asong along kacepa ogdun ku alamke ahok lupusi alang litum pen pherangke amailong lamklar chipipon dorapet lo rongam don plikep muluke ahok pet lo lani tumlong me kepa la BJP long kepa ogdun bangke itum la APLC aputhak pen la don philiket muluk anke la ka hok pet lo
Kosovo mesti mana? litum dua lah mesti ini waisong tera nili ke pet ke rongkhang trafno rongkhang constituency APSL se amai fulo udhot nili APSL si COC nili tari kre hini arni ne da kam Karbi Hamtun along udhot nili APSL si bikang si udhot nili BJP along nili chupa ogdono apan hala sorni honorable MP apan honorable CM sar angnosi nili hadak nili phanang deng ponlo asia pumahet timu masang ho pulo doramla lama buthak doramla pen APSLC don tikep BJP along kidun pu aho kali pu na social media along aso video do ado ko beta thelong lo tasi la dolong bang ili pudam ji bang ke hala don tikep doramla constituency pen ke da la bang ke aho petlo pusin li ta pudun ji nili pudam ji athema la so hot ke da marni nili me thang da da doramla pen si ke bar dun vek lo ki dun vek lo apen amit amai ju det pen da doramla ka chi wang thu dan ni tum wang ra pet lo asi da bang ke bang tikep arat bang ke playing chen playing lim la pen la bang tikep ke APSL se munit aho pet lo Wathat langsung menajin ronghang Newsfast Karbi Anglong. Socheng Dhenta constituency arlo rongmongwe bibia pai bibia kro rong tara rong thoma ki sungnai ke deupani alang roy along dolong kabe ajok lopu kaningri alam angsong paliateng mate lamcha ateng si great rock arni Newsfast along KP pon long e sompon po prabjin pen pu alam kiklang pon ateng si pini trainer cap arni MLA Joyram Ingleng lapen EM kacherong PP atumari deng long e sompon tanglo bangso along e ke sompon along alohi pen 18 nong Hauraghat MLA Joyram Ingleng EM kacherong PP Socheng Dhenta Mondol Amaipu Sem Ingleng Mondol Kongchun bang minority Amaipu Jonna Ingti lapen ongdung amana peng ke duatum chetong dun itu maka cinghon chief minister kahai Sarbandan Sonwal ji alang le ilitum phan na panang kang hon laso deupani arang royalong adolong kenang ya jadi piglo sanction one ilitum chief minister ilitum phan arai dia scheme pen lachit silarai setu nirman ko scheme nang pilo lapen laso kam immediate pacheng dia phan pini foundation stone ele program lapen kupai ke milo lapan armu dumdang ki tong no aning garong la tunta kasi kadua banda ninga klong bai choro lo lapan chief minister khai bata puthot ninga klong bai choro acha sante la pini nang litum la suchengen tarapan ison ba birta kimi son nang likithan kangji son doma sir suceng denta ara da phan ke birta kimi ara birta mane kama kimi lo birta chot kale lo la so tu war ke akipleng thek thek dolong ka be joine lo la so dolong ke tang pen la kilometer truck siner kep do lang balayu pene rongagora pen dak pakat terona la so tu war pa pleng pipo la pen la dak rongmong we pen ha jilang so mata ha CPDM di road hala so atuar ki pa pleng pon dia phan den tum deng pon lo la pen suceng denta arada so phan ki than ten dia pa ke ha pene nopani Balijuri pen ke bang atuar lata dolong heni hada klem bom lo barla hut ke asap sing ton kok no naru nang ki cheng thulo sotuar dolong heni ta tanglo pulote la sotuar lo otpon rongmong be pen jersonging ti Newsfast Karbi Anglong Ni team sarte fast food lapen hanjang langso online service point akulat chiklo ejon kitrok arni hanjang langso ke parlo borok ingti arong asar aphan kerap ke pajir song lapen parliament pen kali Pinsi isi ratsai ke klemahin pen mata ponsi pini hanjang langso borok ingti arong asar ahem along humri damsi alang lipan team sarte fast food lapen hanjang langso online service point ahin pen kerap pajerdam borok ingti arong asar bidya ingti alang litor bangso perthe pen cheo tekangsi alang li hemasor lapen osomaratum lapen ausupi akibisi chiklo joni ahut pensi alang li pamutekanglu lasonsi alangli bidya ingti ausomar tumaphan lapen ahem arit arongrup amikar tumaphan kachelang akisung theklongsi pini team sarte fast food lapen hanjang langso online service point ahin pen doan sita ningkimi pen kerap pajerdam achiklo jon tinta edondon ahem kerap ke pajerdam asai dengpon verji buta than pachini lapen kiduk keplangatung kisunga hut cherap cheto dolote
kengkam chejor paprangdun thekji pupen si alangli tungpen pherangki atumaphan lamthe pachini pon sapapani pensar binong timung Newsfast Karbi Anglong. For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Tipu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors RS of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as Infertility Clinic, Ultrasound, Hematology, Microbiology, Biochemistry, ECG, Clinical Pathology, Pharmacy and much more. Master Health Checkup of General Health Blood, RE, ABO, RH, Diabetes Checkup, Thyroid Profile, Lipid Profile, Kidney Function Test, Liver Function Test, RE Urine Test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. Rongkhang BJP Mondal Committee Asaihem Kither Thipen Kapadovelji Aphanpu Matha Ponsi Pini 5 number Rongkhang Constituency Arlo Hongkram Ador Solong Pini EM Mate MP Horen Singh Be Aridengpen Nujok Sompon Bangso Nujok Ke Sompon Asayalong Rongkhang BJP Mondal Committee Amaipu Bimol Timung Pongchun Bang Muniram Teron District Mohila Morcha Amaipi Purnima Katharpi Pudumi Kropi Rongkhang BDC Member Senot Inghipen Danglok Penang An BJP Klembang Pu Klembang Pietum Chetong Dunsi RD Pidun Wothat Langsopen Rajan Ronghang Newsfast Karbi Anglong. Karbi Anglong District Council Town Committee Rules Kresir Kebra Phok Kebra Nerkep Ek Aron Ateng Manja Hithia Phanta Town Pu Hok Ponlu Manja Ahawar Kapaching Thurpon Jiaphan Karbi Anglong Autonomous Council Pen Non Amatke Ward number 5 Aparman Aphai Anta Thakponlo Lasi Manja Hawar Town ke Parlo Angkang Kedo Araraphan Pradhan Mantri Awaj Yojana Gramin Mate PMAYG Ahemsu Kiduk Det Kaboche Ahem Tunatumaphan Kikim Kirang Kirap Kipiji Aphan Chairman Lapen Bangpho Award Commissioner Tin Alongta Award Sainang Lelu Lapen Keboy Det Kaboche Ahem Tun Araratum Aphan Kapanong pi awar sayaphan kachuning ri alo dengpon bom lo pusi chisik ding lo lasi labangso awar sai keme prabjin pen Newsfast athing no rat farman pen ni kirangi lo lasi rat dumhani pachini alam thei bangela ai lo Pradhan Mantri Awas Yojana pu non ward angkang tin along stami longlei pota kido lapen ke kenang sot documents mate hormu moha ke choklim abang pu atum phan la pen ke do barim la pen ke ada ke do UPC sarkar pen la Pradhan Mantri Awas Yojana kelong dunji aja kong ki thik pon ke do ma la yong si abang pu tin ta dolo bulo jangte arang litum phan ni ke chuningri mate ke pachini kang tum ke lai lo voter ID Xerox photo passport Pakni Aadhaar card bank account Xerox Cheponra Sorkar Gambora Mate SGB Lawrence Rongpi Manja Kalite Ward Commissioner Atumalong Humri Damra Klarda Alamthe Kachini Longjia Phan Kapachini Alamthe SGB Lawrence Rongpi Ahin Pen Newsfast Karbi Anglong Aphan Birta Nangpachini Dun Manja Pen Dilip Han se Newsfast Karbi Anglong Pinya Birta Lansi Pajulong Dumit Thakme Kardo